Nyob zoo rau ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsaa Hmoob txhua leej txhua tus. Ntawm nuav kuv Tshaaj Xeeb, kuv lug has me ntsis li ntawm nuav rau peb ib tsoom kwv tij Hmoob kws nyob thoob lub qaab ntuj ntawm nuav has tas, vim le caag naj nub nwg nuav peb muaj kev sib caav, sib ceg sib tshe ntau dhau nyob rau saum YouTube hab Facebook ntau dhau lawm. No ces kuv xaav has rau peb ib tsoom kwv tij Hmoob le nuav has tas, tsis tsim nyog peb ua le ntawd lawm. Txawm yog nyob Nyab Laaj, nyob teb chaws Amelikas, nyob Thaib, nyob Nplog, nyob teb chaws twg los xub peem, peb yog Hmoob ib yaam. No ces kuv pheej pum mej sawv ceev txug cov neeg kws ua tub saab es raug ntaus raug khi ntawd. Los no mas tseeb tag nyob peb teb chaws Nyab Laaj los no mas peb yeej ntxub tub saab heev kawg nkaus li. Qhov kws mej cov kwv tij Hmoob Amelikas mej pum tau tas cov Hmoob kws nyob Nyab Laaj hab nyob teb chaws Nplog puab ntes tau ib tug tub saab puab coj ntaus li ntawd los yog rau qhov has tas puab ntxub ib tug tuab neeg kws nwg zoo tes zoo taw, nwg tsis mus khwv noj khwv haus, nwg mus nyag. Tseeb tag ib tsoom kwv tij, tus neeg kws txom nyem es peb pum khwv tsis tau noj tsis tau haus, peb yeej paab lawv li kws peb nyob peb lub teb chaws. Peb muaj li caag peb paab li ntawd rua tug ntawd. Tej zag paab ua vaaj ua tsev rua tug ntawd los kuj muaj. Kuv has qha rua mej tas nyob peb teb chaws ntawm nuav tsis yog tas tsis muaj kev paab, yeej muaj kev paab ntau ntau li. Sib paab ua vaaj ua tsev, paab ua laj ua teb, leej twg raug mob raug nkeeg raug txom nyem lawm peb yeej muaj kev paab. Tsis taag li ntawd los ntawm cov ntseeg Vaajtswv tseem muaj ib feem twg tas yog rhu lug sib paab rua cov neeg txom nyem hab. Tsis yog mej cov kwv tij kws mej nyob teb chaws Amelikas mej ho paab lug xwb, peb yeej muaj kev paab ntau ntau lawm. Tab sis vim peb nyob peb lub teb chaws los no mas peb tes dej tes nuv peb tsis yog moog ua tom company. Tsis zaj tshav ntuj peb txuj kev khwv noj khwv haus los no mas peb yog kev moog ua qoob ua loo tu tsaj tu txhu, cog txiv hmab txiv ntoo. Nyob rua lub teb chaws kuv nyob ntawm nuav los no mas tshwj xeeb yog cog kas fes os. Yuav raug moog tu kas fes mam li tau nyaj txhas coj lug swv, coj lug paab rua yug lub cuab lub yig. Yog tas peb moog nyob rua tom company thawm xyoo xwb ces peb lub vaaj lub tsev yuav tsis muaj neeg tu li lawm, vim peb ua neej nyob rua chaw tub chaw dleb, zej zog Hmoob peb tsis yog nyob nraag nroog no ces peb txuj kev khwv nyaj khwv txaj, ces yog cog txiv hmab txiv ntoo, nrhav laag nrhav luam no ces peb nyaj txag kuj tsis tau ntau, tsuas yog txaus yuav tsheb caav lug caij hab txaus noj txaus haus. Has rua mej tas kev noj kev haus nyob peb teb chaws mas yeej tsis raug txhawj li tag, tab sis has txug nyaj txag mas peb kuj tsawg dua mej cov nyob Amelikas. No ces kuv pum tau tas peb pheej caav txug cov kws ntaus tub saab ntawd. No ces peb Hmoob ces yog cov ruag ruag, tsis yog Hmoob ntaus xwb, Nyab Laaj ntaus heev dlua. Ib tsoom kwv tij, Nyab Laaj ntaus heev os. Nyab Laaj mas Nyab Laaj has tas yog daws qhov teeb meem ntawd zoo los twb yog mob laug lawm no. Mas Nyab Laaj ntse, Nyab Laaj ntaus, Nyab Laaj tsis thaij video, tsis thaij duab tawm tso rua saum huab saum cua. Los no mas peb Hmoob los no mas peb ntau ruag ntawd los no mas peb ntaus tub saaj mas peb pheej muab thaij rau saum huab saum cua mas pheej ua lug sib cav yog. Ib tsoom kwv tij kuv has rau mej tas mej yuav tsum saib zoo zoo hab, vim mej nyob mej ib qho, peb nyob peb ib qho. Zoo li kws kuv has ntawm nuav los nyob rau peb lub teb lub chaw los kuj muaj muaj tub saaj. Leej twg muab tau los yeej npau tawg kawg nkaus li. Qhov ntawd nws twb xaav tas tej qhov twb yuav npaj npaj yuav tau coj lug ua lub tsab peb caug, tab sis raug luag muab nyag kag lawm no ces kuj npau tawg heev kawg nkaus li. Ntes tau mas xaav muab tua xwb no yog. Qhov ntawd mas kuv has rau peb tsoom Hmoob tas peb tsis txhob tes moog ua tub saab li ntawd, moog ua tub saab mas peb yuav raug ntaus li ntawd hab. Tab sis ib qho li ntawm nuav mej cov kwv tij Hmoob mej nyob teb chaws Amelikas, mej pheej has tas teb chaws Nyab Laj lossis teb chaws Nplog ntaus tuab neeg li ntaus dliv. Kuv has rau mej tas peb teb chaws Nyab Laj peb tseem tsis siv phom, peb tsuas yog siv tus paav nplawm xwb no ces tseem tsis tau txuv luag txuj sa. Tab sis nyob teb chaws Amelikas yog lub teb chaws kws pub siv phom ywj pheej. Kuv ntseeg tas zoo li qhov ntawm no mas cov yawm xib fwb yeej qha meej meej li. Zoo li kws xib fwb Txawj Teev ne, xib fwb Tsav Nyaj Kwm ne, xib fwb Nyaj Looj ne, Nyaj Looj Yaaj ne, xib fwb Tswv Tom Thoj, hab kws xib fwb Tshaaj Lug Yaaj, xib fwb Tooj Zoo Vaaj, Tshaaj Lug Vaaj, xib fwb Tooj Zoo Vaaj, puab cov ntawm nuav puab yeej has txug teb chaws Amelikas siv phom lug tiv thaiv tub saab. Tsis taag li ntawd ntau ntau tug cov neeg Nyab Laj los puab yeej has li ntawd hab. Teb chaws Nyab Laj mas yog ntes tau mas tseem rhu paam nplawm hab ntaus teg puab es muab tso saum ua mej pum li nuav xwb. Tab sis kuv has rau mej tas nyob rau mej lub teb chaws kuj zoo kawg. Kuv tsis thuam tas phem os, zoo kawg tab sis mas tseem siv phom. Yog has tas tug twg mus ua tub saab li ntawd mas kuv ntseeg tas yog puv mas yeej yog rhu phom xaa lawv qaab li hab xwb. Ces yeej pauv tsis yuav ntxiv li ib tsoom kwv tij, es kuv thov kom mej txhob caav lawm. Yog ces mej yuav tsum paub tau tas teb chaws Amelikas siv phom, teb chaws Nplog hab teb chaws Nyab Laj no ces teb chaws Nplog los tseem siv phom, teb chaws Nyab Laj no ces yog siv tug paav nplawm xwb. Luag yeej paub tas yog rhu nam qwg ntaus tuag lawm luag li rhu tej tug paav nplawm, lossis luag rhu ncaws taw ncaws pob tw xwb, kua txhob tuag, ncaws ua txuj kev qha nqua nws paub tas zoo tes zoo taw laug mus nyag li ntawd no ces yuav raug ntaus li ntawd, luag tsuas yog ncaws li ntawd xwb. Thaum luag npau tawg lawm luag ncaws li ntawd. Ib tsoom kwv tij, mej txhob muab caav ntau dhau lawm, caav dhau qhov kws tsis yog qhov tseeb lawm. Mej tsuas pum tuab ntu video lossis video saum YouTube lossis saum Facebook xwb no ces mej muab coj caav ncig ntaj ncig ntuag, caav rua toj roob hauv pes saum YouTube. Ua li ntawd no ces kuv xaav tas tsis yog kev lawm, es kuv thov cheem mej. Luag muab tau luag yeej yuav ntaus ob peb teg luag li mas coj moog rua num rua tswv tu. Teb chaws Nyab Laj yeej muaj num muaj tswv. Tab sis kuv has rua mej paub meej tas tug neeg kws luag ntaus li ntawd, luag ncaws li ntawd los tug neeg ntawd luag twb yog poob ntau ntau lawm. Nyob teb chaws Nyab Laj ntawm nuav los no mas kuv has rua mej tas yog luag muab tsis tau teg mas luag tsis laam ntaus koj, luag tsis laam tau laam tsawm koj. Tab sis luag nyag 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 hnub twg muab tau teg lawm, muab tau ntawm teg lawm, muab tau tim khawv lawm, luag li mas ntaus li mas ncaws koj. Tab sis ib tug tub saab tos thaum kws luag muab tau lug ncaws los no mas yeej yog nyag qaab zej dhau hauv zog, nyag luag li yuav tes lawm pes tsawg tsis paub li. Nyob rua peb teb chaws mas peb yeej pum cov kws nyag ntawd mas yeej nyag ntau heev kawg nkaus li ib tsoom kwv tij. Koj taab tom yug tau ib co qab npaaj tas koj yuav muag es yuav ib thaum puav tsis tshau rua, tab sis yuav muag es rua koj cov me nyuam tau txaj muag kawm ntawv, tuaj hmo xwb muab nyag kag lawm. Ntxim ntxub kawg ib tsoom kwv tij, es mej txhob caav caav lawm no. Mej caav lawm tau txeeb txuj muaj lug sw caav saum YouTube ntau ntau li los kuv has rua mej tas yog leej twg raug nyag los leej twg yeej npau tawg kawg nkaus li lawm os. Kuv has rua mej tas kuv tug no los kuv yeej tau raug nyag dua lawm, yeej npau tawg heev li. Ces cov kws raug nyag ntawd luag yeej tsi hlub li tag. Ib tsoom kwv tij, hab ib tsoom kwv tij mej tsi txhob tes pum Rhawv Lauj tau Nkauj Mim Thoj paab ib co nyaj luag mej yuav moog nyag li ntawd. Mej moog nyag li ntawd no los yuav ua rua mej raug saab. Mej txhob xyum Rhawv Lauj zaaj. Rhawv Lauj yog ib qho kws yuam kev. Tab mej, tshuav mej no ces mej tsi txhob ua li ntawd hab. Hab ib tsoom kwv tij Hmoob Meskas, mej yuav paab no los mej ua tuaj zoo saib, mej yuav noog qhov xuv xwm ntawd zoo zoo. Mej tsi txhob tes pum tau tas luag ntaus ib tug tuab neeg twg muab tso saum YouTube ces mej tuaj tim ko nthe. Vim mej twb tsi paub tas tim no qhov teeb meem yog hauv paug hauv ntsis yog li caag tag. Mej tsi paub tas hauv paug hauv ntsis yog li caag tag no ces mej ca li tuaj tim ko nthe no ces qhov ntawd yog ib qho kws tsi tseeb no na. Txhais tau tas lig xaiv no tsoom kwv tij. Ntawm no zoo li kws kuv tau has ib zaaj dhau lug lawm. Zoo li cov neeg kws raug kaw raug tsim txom lug ntawm kev tub saab tub nyag, kev ntxeev teb ntxeev chaw. Zoo li paab kws nyob teb chaws Điện Biên, nyob rua lub xeev Điện Biên, puab moog ntxeev teb ntxeev chaw, puab moog ua li ntawd puab raug lub txim. No los mej cov nyob teb chaws Amelikas mas mej los caav npaum li caav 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 caav. Qhov ntawd kuv xaav has rua mej tas mej caav yog hab mas, tab sis mej caav yuam kev lawm. Mej twb tsi paub qhov hauv paug hauv ntsis zoo ne yog, mej tsuas pum tuab nyuag ntu xuv xwm kws nyob saum huab cua ko xwb, mej pum tuab nyuag ntu xuv xwm ko mej twb tsi paub hauv paug hauv ntsis yog li caag tag, li raug kaw li ntawd. Kuv xaav tas yog kuv moog ua li ntawd los kuv yeej yuav raug qhov teeb meem ntawd hab. Ib txha moog ua luam yeej raug kaw los mej yeej caav taag npaum li. Kuv has rua mej tas ib tug neeg ua luam yeej, nwg tau txaj ntau heev os. Nwg tau txaj ntau heev tab sis mas cov kws haus yeej mas cov ntawd mas lub neej puag taag, mej puas xaav puag li ntawd? Ib tsoom kwv tij, kuv has rua mej tas tsim nyog mej tseg lawm, tsum lawm, txhob muab cov xuv xwm kws luag ntaus ib tug puav tuab neeg es ntaus ib nplawm puav lossis ntaus ib teg puav es muab cov caav npaum li caav saum YouTube no ces qhov ntawd ces kuv has rua mej tas tsi tsim nyog caav lawm no. Vim mej twb tsi tau paub qhov tseeb los ne. Txawm yog kuv los kuv twb tsi paub qhov tseeb. Tab sis hnub no kuv rau lug cheem mej saum YouTube ntawm no, yog tas mej pum no, leej twg pum no los muab faib mus rua ntau tug, es kuas suav dlawg hnov, kuas suav dlawg paub es txhob caav ntxiv lawm. Peb Hmoob txhaj le muaj txuj kev sib hum xeeb. Peb Hmoob txuj kev tsi sib hum xeeb twb yog caav li nuav ntau ntau li, txhaj le tsi sib hum xeeb lawm. Ib tsoom kwv tij, thov cheem mej mus, txhob caav ntau ntau li lawm. Kuv ntsib mej li ntawm nuav xwb, sawv daws nyob zoo.